making a complex sentence in Romanian. Hi, this is Mihnea. Welcome to Romanian Hub, the ultimate Romanian language learning portal. In this episode, we're going to make a complex sentence using 3 target words. But first, let's learn the vocabulary. Frizerie, frizerie, barbers. Aparat de fotografiat, aparat de fotografiat. Camera, lac, lake. And now, let's make a complex sentence using the words frizerie, aparat de fotografiat and lac. După ce m-am tuns la frizerie, m-am întors acasă după aparatul de fotografiat și m-am dus în parc să fac poze lacului. Once again. După ce m-am tuns la frizerie, m-am întors acasă după aparatul de fotografiat și m-am dus în parc să fac poze lacului. After I got a haircut at the barber's, I returned home to get a camera and went to the park to take photos of the lake. And that's the end of another Romanian language lesson. Now it's your turn. Make a complex sentence with the target words and post it in the comment section below. And don't forget to subscribe. In that way, you won't miss the next episode. Ciao! This is Mihnea, signing off from Bangkok.